Hnub no kuv nyuam tub Hmoob yuav los tshaj ib qho xov xwm ntawm tus kab mob 18 los yog tus kab mob 19. Ntawm nej lub teb chaws no no mas kuv tsis paub na cov phooj ywg, tab sis mas ntawm tus kab mob 18 los yog tus kab mob 19 ntawd ntawm peb lub teb chaws Nyab Laj, qhuav nis tuag 20 tus xwb na, ho cov tab tom kis yog 889 tug lawm. Hnub no kuv nthuav tsab ntawv no los qhia peb cov Hmoob Nyab Laj tias tus kab mob 18 los yog tus kab mob 19 no, nws yuav zoo sai sai ntawm peb lub teem Dam Nas twb kho tau li 25 tug lawm, ho cov tseem tab tom mob no mas kuv twb hais tag lawm. Tab sis mas qhov zoo tshaj plaws hnub no kuv los hais qhov xov xwm no ces kuv los hais txog teeb meem ntawm tus kab mob Vuv Hav. Hais li no xwb nej cov nyob teb chaws twg los nej yeej nkag siab na. Tus kab mob Vuv Hav na, hnub no mas kuv hais los ntawm tus kab mob 19, hais txog tias qhov tshwj xeeb tshaj plaws kom tsis txhob los raug peb cov Hmoob. Peb cov Hmoob txom nyem txaus lawm, nej twb pom kuv tej lauj kaub tais diav no ntim tej no tej roj ntsev noj nyob txom nyem kawg na. Kuv thiaj los hais tias peb Hmoob tsis txhob mus nram mab nram suav lawm thiab. Hnub no yog lub Hnub no yog mùng 14 lub 8 hli 2020. Hais txog ntawm peb cov Hmoob txom nyem txaus lawm, mas kuv yuav nthuav los hais txog kom tus kab mob no txhob raug peb cov Hmoob. Peb cov Hmoob no mas qhov tshwj xeeb tshaj plaws txom nyem tshaj plaws puag thaum 2099 los lawm. Hnub no kuv tub xov xwm nyuam tub Hmoob yuav los hais txog qhov uas lawv tso xov xwm nawb mas nej tsis txhob ntseeg. Luag lwm haiv neeg los yog luag lwm lub teb chaws, ces peb yeej txhawj yeej tsam peb tau mob li ntawd thiab, tab sis mas hauv peb lub teb chaws Nyab Laj no, qhuav nis mob li puag ta kuv twb hais tag lawm thiab qhuav nis tuag li puag ta kuv twb hais tag nrho ntawd lawm. Zoo siab tshaj plaws hnub no na, yog nej cov teb chaws Nplog, Meskas teb, Thaib teb, Amelikas teb, Fab Kis teb, nej lub teb chaws mas tej thaum mas twb mob thiab tuag ntau coob tus lawm, tab sis mas kuv yuav piav txog me me ntawm nej lub teb chaws, vim tias nej lub teb chaws vam meej dhau lawm, mas yuav tsum, tus kab mob no mob mas yuav, nej mus nram tab laj ib qho rau qho na mas nej tau sib kis xwb. Nyob li peb teb chaws Nyab Laj no mas tsuas los Suav xwb, txawm nej lub teb chaws los tsis txhob kis txog Hmoob na. Hnub no peb cov Hmoob tseem noj qab nyob zoo, qhov tshwj xeeb tshaj plaws peb cov Hmoob tseem tab tom ntshai thiab. Vim tias hnub no kuv tub xov xwm yuav los hais txog qhov xov xwm no, qhov xov xwm thib peb, qhov xov xwm thib peb na, puag ta mas thib ob thib ib lawm na. Kuv los piav txog ntawm qhov xov xwm thib peb ntawm peb lub teb chaws Nyab Laj, peb lub npam Suav Npau, ua tsis yog, peb lub xav Suav Npau. Tam sim no tsis tau muaj leem teb chaws na, peb tseem taws cov leem hav dlej xwb. Mas 2011 no, 2021, nws kuj yuav ua leem sai tau tuaj mas kuv yuav tso ib co movie tshiab, kuv yuav tso ib co movie tshiab kom peb tau saib thiab. Qhov tshwj xeeb tshaj plaws qhov no. Qhov thib plaub, No mas kom peb cov tub ntxhais hluas txhob sib sib nyiam ntxiv lawm. Hnub moog 9, hnub moog 9, hnub moog 9 lub hli 8 2020 ntawd muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug nyob tom teb chaws Nplog. Tus hluas nraug tau yuav poj niam lawm mas tus hluas nkauj chim siab heev, mas tus hluas nkauj thiaj quaj tuaj caum tus hluas nraug na, mas tus hluas nkauj quaj heev. Mas saum Facebook los saum YouTube, tsis hais leej twg lub YouTube li lawm, los yog tsis hais leej twg lub Facebook lawm na, mas ib los tawm txhua txhua lub li lawm, xeev lawm. Qhov no yog qhov thib tsib. Txawm kuv hais tau yog thiab tsis yog los kuv los hais kom peb Hmoob txhob ua li ntawd. Yog tias lwm zaus muaj tsab xov xwm tshiab los peb ho los mloog thiab. Ua tsaug ntau na, ua tsaug ntau nej sawv daws los koom nrog kuv lawm tub Hmoob xov xwm tshiab thiab. Tsis muaj ntau los twb muaj tsawg thiab na. Nyob zoo nej sawv daws. Lwm zaus muaj lwm txoj los ces kuv mam los hais. Tab sis mas qhov tshwj xeeb tshaj plaws nej pab txhawb nqa thiab pab nias subscribe kênh thiab, ib yam lawv hais pab tib tais kuv tshooj YouTube thiab na. 2021 no kuv yuav tso ib co movie tshiab thiab ib co nkauj tshiab na, nej siab ntev tos. Tam sim no ces lawv tsis tau ua leem tuaj thiab, ces nyob tau ntuj li no ces kuv los hais qhia nej sawv daws li no xwb. Nej nyob los nej tsis txhob ntshai kab mob thiab, noj mov los noj kom ntau, rau rau siab noj kom muaj zog, mus txiav xyoob ntov ntoo kom tus kab mob kaum cuaj no. Vim tias kuv qhia txog mas mam tsis tau tag na, kuv qhia txog qhov thib ib no mas tus kab mob no nws tiv tsis tau tshav ntuj na. Thib ob no mas tus kab mob no qhov tshwj xeeb tshaj plaws, nej noj cov dos qej kws qhov ntawd ntxuag mov, nej yuav zeeb qho. Thib peb no mas nej noj koob pob txhais, tej thaum nej paub lawm, koob pob txhais mas nws yeej yog zoo ib qho. Thib plaub no mas nej qhov tshwj xeeb tshaj plaws, nej yuav tsum tau haus zis thiaj zoo na. Thib tsib no ces nej tsis txhob mus nram Suav ntxiv lawm, vim tias tus kab mob no nws tsim kis rau 15 ntxais los yog 15 nas this xwb. Hais li rau tag ceeb toom tag nrho ib tsoom kwv tij phooj ywg nyob tsis yog lub teb chaws Nyab Laj, hais tag nrho ib Hmoob sawv daws txhua txhua thoob lub teb chaws, tsuas yog tias peb Hmoob ces kuv yuav los hais tsab xov xwm xaus li no xwb. Yog tias muaj lwm tsab xov xwm los kuv mam rov los hais dua na. Txawm tias hais tsis raug nej siab los twb raug me me lawm. Nyob zoo nej sawv daws, nyob zoo, kuv tuaj xov xwm los ntsib nej li no xwb.